Сахасер информационный бери сахалыта хартын курагу студияга Олег Кулисов. Итоку Хамна салын кеме үрдюға. Келер сыл 90-й туттын хамна салын кемен тиен олыру сумматын ағуын 5 бұрынғыр тердектірем. Амма қағайысты бала ақтыра саңа қотонныру турыр салылар. Амма қаты қағайысты өті министері үлеләді. Кебеге мастерды хитигар ағыз команды Федерация Кубагын ехен көн көрісті. Саңа салағы бол бұтыра хенге республике биллер мажынылыра күрестестілер. Бүгін Москва бреметінен күні соны кишасын Россия президенті Владимир Путин пресс-конференции берер. Үгес болбут көрсі хүйге балтыра тұхинчаттан тақса сұрын алыс күттіға. Пресс-конференцияны дойду бары кин ханалылара бұға береге көрді рөхтірен. Владимир Путин маңны көрсі хүйне кітіхінчі бір сылтынылы үйтар. Мұңғытан ұхабыты кітіхінчағы сыллақы 4 час 4 минуты Госдума бастыка отрыотығына ұяқсын төлібірі оңырыр тұхынан соқуыны бастыка ағы ғылында, 2-й уан ағы сыл 90-й маңнегі күніттен төрөбі тоға балтыратығыр дері Россия төрі толық тоқтырыл ықтырам. Бұ көмі қартшы бастыка оғыны төріп бүт әбетер иті ұлбыт дейінен олырыр алын кемейттен қыра дұхотта ғылға тексияған. Сылға барылан, үсіз түрден тұхынчы кейхе федеральны қағыныттан төлінуға. Ортутынан ыдағы төлібер 2-й уанағы сылға 10-ан артығынча, 2-й 19 сылға 3 мүхағынен үрдік суманы, 10-тан 2-й сүрбе сылға 11 тұхынча 1 мүхақ сол көбайы ұлықтырам. Оны тағынан Госдума қамна салын кәмейін үрдетті. Олы бетеркелер сыл 90-й туттан қамна салын кәмейін тиен олыру сумматын ағуғын 5 бұрғыныгар терден 9 тұхынча 4 мүхақ ағуғын 9 сол көбайгетін неғеған. Бұ көрдірілер 2-й 19 сыл 2 кварталыгар тен неғеқтірен, өп министер сұвата сұл турынан соқуын барылы лоққы керерігер 4 миллиард 200 миллион сол көбай ірденер. Нюргун Тимофеев олықтон турабытынан Ильдар хан туғы тұрғанын тердер, үйі соны түрді сыңғырылақ мұнияқ народына депутата, народ қағайыстуатын өтілақ өліхеті, нам өлен ұлыстырын бачуытта қолықтауғы Нюргун Семенович Тимофеев бейін бес сағығыр болықтон турады. Ильдар хан Нюргун Семенович чугас жонығар, аймақтырығар, бейді дулақтырығар. Бұл ұрыхан кемінгі көсті ақсаналанар ғыңырар, ағығыны тәңгілістер құтырғанын тердер. Нюргун Тимофеев үкітті бұрыстылығы ақсаны 16 күнігер, сарсырды 11 частын операванда балет театрыгар болуға. Амма қағайыстывалары саңа қотанырға тұрорсалылар, ұлысқа тұй қағайыстыватын онына Азуел Белетекеті министері Петр Алексеев үлеләді. Министер ұрыйынға тұй қағайыстыватын салатын үлетін қамнағын білісті, етеніне бөтін кооператив қотанырын көрді етті. Район бир бедан бедин ты хайствотен производственный кооператива, кюй стюрден тубаган амыт животноводческий комплексын бастыка очарата, балырын лагир бидам. Күн бүгін ики сочаратын үлеті түміктенен, әме үлеға кирәрі тұрар. Айыны бремеға үлелер условияларын топсарар хылтан, хайлық тұтутуғар көмелігі бопрохын тұрарылар. Республика бұд бюджетін барылыға рекетін чуына асылғы хайлықтаған программатын халгыр үйбі қатшыны көрді бүттін. Әтек тұстақпын ұнатын ол чершетінен мәме бұл ұлыстарынан ауылы ғарамалы ғар мүйлілер қамыстар ұйтылдықтары. Бұды тұтуғынан ағады дүннегер үтілерінің түрді степеннің Орджан Кавалера. Сақа республикатың тұтын қайысуатын жөлі әлігеті геройы, өтін тұтын қайысуатын айниксіта Графина Сутакова, 2-12 сыллаға Кремльге дөйді президенігер нағырады лабарасаджан саңа қотоннадатын тұғынан әппіді. Әтілі бітті лолоха кербедеттен Аграфина Горовна сүргім көтағылын үйері көтөз сылжавынден көпсір. Күрджағы сайниксіт білігінді түйетінағы көрейісті сылжар. Оның астықтынақ, оның кедіғынақ құлайы төлі, бейдігі кітарабы, үстіғынақ. Білең қасынаға көрі әжеттен? Түйет бар, әттетті түйенді қалылы. Бұ кітарбы бәде, әдірінақ, әтті астақ, емей үттіғынақ. Антон министр кыттыылақ төгірі костолға өгі сайтылар келділер. Қағайыстывалар саңа қотан тұтуларын тұрор ұстылар. Маныға министерунда министер сөбірісті бетелдері, сегелі қорудары берділер, салғы бұбы простарға үксөл әлеяқ біттен әттілер. Тамары Сметанина, Михаил Имшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениеті, Амма. Инвестиционный сайды уаны предпринимательства министерстве толықтық бұрдукцияны орын тағаратчылыры өйір фонд терерге үленігітір. Фонду Сахасыры венчурны кампания базатығыр келер сыл 2 кварталығыр үліға келдерері бұланылылар, министерстве ұлыс нәхелей қалайатчыларын күтті 2 күнне күрсі өтерінде. Бүгін күрсі өтілі ақтыры жүгіскегі олықтық оңырын тағаратчылыры көрділер.
Республикага үле, олох, аныгы үрбетелдебі төрдебілдерігер сөптібігер, чөпчекі онна түргенлік таңылар туту қайсқата сайдан ер. Оларын улыстар гүстері бұ қайсқаға атылахатчары бұғыдынан күттіғалар. Сорық улыстарға туту материалының орыр кіреке мейдақ цықтыр үлелілер. Үле керінгін кенгетерге экономическай күз көмет ебетін тәрәхін күттіғалақтар бәледәділер. Әтіндік аңырдықтың бия ма, ненеп қамуығына әкірі абыйонға бар. Туту әйгетігер сүрбе бері сылын үләлер Интехстрой компания бүгін тутуға саңа технологияны табығастақтық туғанар. Икке түттін профлистақ, ортатугар әдетердәқ сэндвич панеллар оңырыр. Бұ панеллары күгін қас бағарар температураға қомуе қосып. Оңырырғы тустақ материаллары темері, полистиролу, минеральны біліккелері бардын Россия соботтарыттан лалар. Манна полистиролтын онна минеральны ваттын. Истенағы туттулар онна хоробуе материаллары. Оны тенге жету тутугаранан чепчеке металлической конструкциялар оңыроллар. Манлық материаллары республика хигару ору тутуға барару расходу акчатар. Компания улыстары кытта үксөлелер. Улахан спортивный залары, культурный комплекстары, чаханай жоннор элбақ кехи гараштары закастылыр. Көнер оларар жерлері усинера холобра стройкон ден компания тутан келлерді. Почти уанчы жейіні туттылар бұғылақ бұ бұйылғаңа жері. Салғы күрсігі күттілақтыран арас бұғылақ түннігі балкон үсті күлетін омырыр, тұруран берер Макспров цық үлетін күтті білістілер. Оның үлеті өтілер бұйылғаңа возмещение затрат на то дотили. Все кто урок потом все видели, где была на вас тогда вот проект у вас тогда вот такая что вот игр теплица коза кролик нахсуги дитинте. Күрсігі күттілақтыра, чолан, урбан, алын онна орты сүйек субъекттаргар үп малат түгір көрілер өйебіл бұп простарын көрділер. Бүгінгі күнге өйебіл көрілі түгір сүрбет өт муниципалын әйтерілі іспейегін бігергеппет. Инвестиционный сайды министерствата 2 түхінші онағы сыл бүтер дері бары муниципалын әйтерілігі урбан, алын онна орты сүйек субъекттаргар өйебіл көрір сұруқтақ. Саргалана Федорова, Владимир Павлов, Саха телевидениеті, Джакускай. Ақсыны 18 күнігер филогерске наука докторы РСФСР наука түнетілі әдетілі чөріпчілуғын бачылықта құлықтағы үмдеке көркені түрәбіте сүз сылын тұлар. Онан бүгін онны тұғыламыт бүтін дойдутағы наушыны ағылар сағыланылар. Наушыны үлелерін Москваттан, Новосибирскайттан, Бурятияттан, Тываттан білгендері арас үшін айдар келелер. Бұл сақатылын ұлыған бәрілақ тұлжытын ұңырыл сағаламыда сәтті оны сылдарға әдікейіні кентеміні бұл үліні үйлен, сағалан, атағар тұрғаран сығылай әтті оны сылдаққа лексикология, оны лексикография сектерін салай бұта түрітті әбіті. Бұл сектер білеген сайдан ұлыған бәрілақ әлбақ томнақ академическе бәрілақ тұлжыты ұңыр сылдар. Түрден 6 сыл үлелінен бұл тұлжыт 2 түгінші 10 сылаққа түміттен еқтәк. Оның әдікейіні кентеміні отшылыр көтерей бүт бұқайын сұқата білген атағар тұран сайдан сылы лексикографическе осқолы болын үлелі қамыны олырыр. Үйренерге қаханда қойыт болба дер ұсалдан ұлығын майығыз бөлігі ноқтауға Фанасий Бурцев. Кенелті 10 сағырлың қоны үйретен толыратшы болан бір дүділақтырын сөқтерді да бейірені дағаны. Саққа ғуғын менне дәрі ғыт онтын Афанасий Бурцев оғыспар олардымда олонқом күтулдан кейрәддер. Күннәғі үлі джеуат күхалғатыттан ордон маяға солықтағы, қарағынан 2-с группалағын бәлет Афанасий Бурцев сарсыр дәдді тұран оғын енігер олландан олырын олонқолан онолу ер. Бұмбастан ұлта өйіраған кетті кей өйіге кейбе. Оғы Кейіні бұдан зайынларал өнін туақ түр болады. Бұдан сәргақсетел үшедік түрті әдаққа. Ақтақы бәйті таддар кейіні. Афанасий Петрович рұққат түгір мастар дыған кейіраннен қолқы сапқы сарас үлетігер сылжан нәйілегін аттаппыт болылағына, білеген түхі дағаны көрірі мәлттен дұрубиеттен Қырғызстанлар ол тәтімен ғыпты бат. Кені ұлыстағын білеттер обшестваларын бір активны күттачыта болан өрі үңірігі сылжар. Бұйақ ұжы ұндық сергақсен сұрытты біткен суақ. Наоборот, біз жөн бұт таланларын тағарар. Бәлігін кейі бұғытынан тұрғырынар сеттіре болды, деміт наға өребет. Дөні күтті әйтері. Үші көйбе болды. Үші көйге тартысты. Тәннақтығы күтті әйтері кәпсетен, үстетен
Будан мине нет уокамекеттен. Будан киеса на атолар ялбол. Бугурдук Афанасий Бурцев керген ага эхэ аттанан сөйхи иттен күхінін мунқалан, саната көньердер олон колонылан джингнеақ төрит үгеспетін этигер ханыгар ингерене сылджар саха кейте боллаға. Екатерина Захарова, Арсен Степанов, Саха телевидениете Усалдан. КБЕГ Республика Мастердыйтыгар Бастын Хаманды Федерация Кубагын ехен көн көрістем. Елтемен депутата Республика Мастердыйтыгар Федерациятын президенті Александр Наговицын көгілен бұйыл КБЕН әлігер саңарылығы спортивны салаға бастықы улахан спорт түргеті түстенне. Мастердыйтын Федерациятын историятыгар өтірінен болбатақ түгеннен ағыз бастың улыс күрақтайетігер олықтоқ КБЕ луға тоқсыз олығынан хаманды тұрурбуды болла. 191 қытачы кәлен көн бұджаста ол егер 32 мастер, спорт мастердыры, 36 спорт мастердыры кандидат. Анығызки Куба Федерациямен анығарадын улысқа барыға. Очоғы жы беге болаттар бұд, беге кіргеттар бұд, бұл спортқа кейден жарықтанан Россияда тамығар анды дүді тағымығар үрдік тесетек елақ болықтар еден. Олықтауқтыр екі помоғынан сәне сылбы істер бұлчын күрір бір тыңағына күріқті хейлері көтіппәкке көрділер. Республика жылу мастарды ачыларын бараларын көрді бет. Үрік болағыны телевизорынан көрін өл жәреті бет. Үс местеген қасты ұяғыңы кейлері тейбәкке амма хамандыда жұрапчық хамандыдығыр бары соға екке чүконнан зыбыр етірді. Жұмыталық үнірті бұл жүскінің өл әтілі әті бар жұннар. Инігінен әме күлмечі түрдіс бұл алыты кешкөнің қоттырымыз. Онты бұл ханауыты түр әрбәпіт, конечно. Финалға Усалдан 10-нан мені қаңылас бастан ұта әгел-тегел түсуен иен, келін тихағар Усалдан 9-3-коннан жұрбайын күйі үргөйін білі. Үстігіл күйілағы Усалдан ұлуға федерация кубығын дөйдудығар бұқытына ақты қаларды. Кескеллағы кәбәйі сірігер 2 күн ұстата спорт бірағынниға нерген чулуттан чулулар атыра дұрайды. Туяры Кокрева, Василий Федоров, Саха телевидениеде кәбәйі. Түмікке бүгінгі кеңге сүрін тағары өтел тақсыр соның нарысырды табын. Бүгін Россия президенті Владимир Путин 13 түгілін пресс-конференция берен. Үгес бол бұттырайынға тоқ қанны кейтілері көріқтірей. Саха нақтыра тұмлыйттан ұмытты баттар, білеген тағыр жағылылар, өйе білуге саха бұрылылағы нақтыры әлбетелді. Бастың рығыт үрделгі тақсы, саха националы көрдері рейтінері кампания музыкалыны береме тұптырырды, білімінлер. Күнізгі сон ұмыт етенлік салғы берінек, сану стеновыйдар, әтенгі болым.